torke ja lõike siuke kindel riie. Mis on hästi pehme. Parem meil on olemas ka sellist tüüpi särke, aga see on siuke meil on siuke metalline ja raskem, aga see on pehme, täitsa mõnus. Kus võite keegi saab meile näidata ka seda. Mitä sä eikä kävi? Sä asuksi niitä kestämään, niin sä saitte lupaan sitä. Mä olin kunnainen pieni video, niin se kanaali. Kiek on täiesti korras, täiesti ilus ja... Das ist gut. Vier Tage hintereinander, vier Tage ja. Gleiche Stelle. Neli päeva ütleme, tegelikult jah, me ei ole esimesel päeval. Neli päeva on seda kõik pandud ja kõik on... Jah, et siin on saadud, see ei olnud praegu, eks ole, see on saadud kunagi. Ja. See on see kaitse, mis tähendab, ja see õige kaitse, kuigi näete, et see ka ei lase läbi. Kui saame mingit saada, et kans, tünne ja siit, eks ole, siit läheb läbi, aga nüüd sellest, kes võib nii tulti ise, jah? Kes kõib meil? Sellest läheb. 40 juul. 40 juul. 40 juul. Jah, 40 juul. Ma usun, et see on meil päris huvitav asi, mis võib täitsa varsti meil poes ka olla.